Mus txog nram vaj nram tsev ces nrhiav nco nco tej na, tsaug na. Li ntawd xwb, ib, lawv tej tug zoo siab thiab ob peb sawv daws tseem tuaj qhov no tib si na. Zoo siab tshaj plaws li. Yeej xav hais tias tuaj qhov no ces pom neb xwb li no, pom neb sawv daws cov nkauj cov muam thiab cov yawm yij ces tuaj txawm siab xav tias zoo siab na, kwv es zoo siab li koj tuaj koom qhov no na, ua tsaug na. Ua tsaug txiv ntxawm, peb sawv daws muab tej txiv ntxawm ib los. Ob txim ntau uas thiab koj tsis tau hais, yeej tsim nyog los hais rau qhov no tab sis pem lawm ces lawv tau hais me ntsis. Tej zaum cov kwv tij thiab ob tug yawm yij thiab cov nkauj cov muam nej yeej paub zoo hais tias lub Hmoob Council of USA yuav los nres ob vas thib lub ntais na. Qhov no yog txiv neej tsev neeg lawv thiaj txiv siab hais tias kom lub Hmoob Council of USA no los nres lub ntais no ces yog li no, ob vas thib lub ntais no ces yog coj los tso rau lub vas thib 10, 11, 12, 13 ntawm lub 10 hli ntuj tom ntej no. Yog li no peb cov ua hauj lwm nyob lub koom haum no nyob deb tag lawm, nyob Minnesota, qhov nyob rau California los nram peb los Oklahoma los qhov txhia qhov chaw, ces ntawm no thiab Minnesota yuav yog qhov ze tshaj, yog li yuav vam tag nrho cov muam, cov yawm yij, cov kwv cov tij, cov tub cov kiv, nej txhua leej txhua tus tuaj koom tuaj pab peb na. Tej zaum nej yeej hnov lawm hais tias muaj ntau tsav ntau yam hais txog kev tsis sib koom siab los yog tias kev tsis sib txhawb rau peb tsev neeg nyob rau Minnesota thiab lub koom haum nej xav xav li cas. Qhov no yog peb qhov qhuas, qhov no yog tawm cov lab kub qhua los peb ob tug neeg xwb es txhob xav li ntawd. Tej no yog kab mob kev kheej, yog kab mob kev tuag lawm, kom peb cov kwv cov tij txhob xav txog tej kas npws, txhob xav txog tej koom haum no. Kom nco ntsoov tias peb yog kwv yog tij tiag tiag, yog txiv tub tiag tiag. Peb tsis hlub leej twg los thov kom peb nco txiv neej txhua lub txiaj lub ntsig hais tias hnub no yog nws tus tub lawm, hnub no yog nws tsev neeg lawm, es peb txhob mus xav lwm qhov, peb nco ntsoov txiv neej txhua lub txiaj lub ntsig tias yeej vim yog muaj txiv neej peb thiaj tuaj nyob rau teb chaws vam meej, peb thiaj tuaj kawm txawj kawm ntse, peb thiaj tuaj muaj noj muaj haus, peb thiaj muaj vaj muaj tsev ua lub neej zoo. Yog li no, thov kom sawv daws tuaj mus pab, tuaj mus koom na, tuaj mus txhawb hlob Vam Txoov lub ntees, es hauj lwm no ntau tas zog li. Kuv tus ej, kuv tus kheej uas tus Looj Pab Thas sab Eastern Region los yeej txhawj xeeb heev, kuv ntseeg tau hais tias Pab Thas Hloov Txheb yeej txhawj xeeb kawg rau qhov hais tias ib lub ntees loj loj li no mus siv peb coob ua hauj lwm, tej hauj lwm, hauj lwm tub ci peb tiav tag, tiav tag lawm, tab sis thaum qhov ua hauj lwm kiag ntawd yeej nyuaj tas zog, yuav tsum yog neeg coob tiag tiag sib pab tiag tiag, rau qhov hais tias lub ntees yuav ua plaub hnub nkaus. Ces yog li no, tam sim neeg coob heev, tsis hais cov tub sau ntaub sau ntawv, cov uas tias yuav mus yuav tab laj, yuav mus yuav khoom noj khoom haus, cov tsav tsheb rau tej nom tej tswv tab tais tsev neeg, tej ub tej no li no ntau, ces cov tos qhua los yeej yuav yuav npaum li ntawd, yog vam tag nrho nej sawv daws na, nej cov hluas, nej cov yawm yij, cov muam rau nej sawv daws thiab hais tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg, tej tub tej ntxhais tuaj pab tej, peb tuaj saib nkaus, es txhawb hlob Vam Txoov lub ntees thiab pab hlob Vam Txoov lub ntees kom tau zoo raws lub siab xav na. Rau qhov txim ntau, yeej tsis tsim nyog kuv lam hais no, tab sis mas kuv xav li cas rau qhov tias tsis muaj lub caij lub nyoog sib ntsib ces hais ib lo lus thov tiag tag nrho nej sawv daws na, ib lo lus thov nej sawv daws na. Ua tsaug. Es ua li ntawd na, yog tias ua peb sawv daws ho ua tsheej ntej tsheej nus no los ua tso qav tso lus tseg tej, peb ua ho mus txhawb ua Vaj Council USA thiab rau qhov tias txoj ntej txoj nus los ib leej txoj hnyav. Tab sis mas ntawd ces yog nyob qhov no ces kuv muab rau peb cov txiv neej hais tas peb mam text rau nws. Ces koj yog tus tsis nqa nqaij tuaj peb noj, peb tsis quaj mus barbecue ntawd. No, zaum lub no sab qhau. Kuv yuav mus zaum nrad, kuv tsis zaum no. Ntias ne.